СибарегӀа байнача вай къаман наха тӀера сагӀа луш, укх деношка акци дӀайихьар СоагӀапча. ХӀаьта тахан цу юртарча доккхача маьждиге байнача наха тӀера дуӀаш деш мовлат дийшар. Цига хилар тха корреспондент ТӀоньякъан Микаил. Мехках къаьстача хана кхалха хӀара саг дагалаьца мовлат дийшар гулбеннараш. СоагӀапча кертерча маьждиге вӀашагӀкхийттаб къоаной, кегий нах, иштта из таьзет дика довзаш вола хӀара саг. Шоай наӀарга салтий баьхкача хана 7 шу даьнна кӀаьнк хиннав Белхарой Мухьаммад-Гири. СибарегӀа даьккхача 13 шера ца а бохаш, кхы шаьрца цхьана шоай даьхе йолча цӀа бахка низ кхаьчаб цар дезала. 56-м году цӀадаьхкар тхо. 56-м цӀадаьхка, вай республика хоза баьхкадар, хьай мехка. ЦӀадохо яхаш, цӀадохо яхаш. Масхана из дар дувцаш. Е хир цӀадаьхкар вай. ХӀанз вай республика хьахиннай, моттиг хьахиннай, нах барт а болаш, дика а болаш, бусалба дин ца болаш, хоза дохк вай, хоза дохк вай. Тахан деза де ма дий. Вайна, вай къаман деза де яр хӀана аьлча, вай арадаьха, Ӏодахийта. Вай цӀадаьхка, дисар, вай цӀадаьхкар. ЦӀадаьхка, хоза даха Ӏохайша, хоза дахаш да. ЦӀа ца боагӀаш, наькъа е Казахстане кхалхараш, гӀазота байнараш нийсба, йоах динвикалаш. Вай къаман из таьзет кхы а доагӀа доацаш, царна тӀера сагӀа далар вай декхар да. Вай къаман юкъе тахан латташ дола хӀама сагӀа далара камаьрша болаш, сагӀа дӀакхоачашдара камаьрша болаш, низ ма кхоачча иштта латташ да, Веза хинна волча Дала ший вайна цу тайпара бала а, гӀайгӀа а, сагото кхы тӀакхоачарг йоацаш, вай вӀаший барт хургболаш, вай вӀаший цхьоагӀо хургйолаш, вӀаший дукха дезар совдоалаш, Дала нийсача наькъа тӀа нийсдаь долда вай, Дала ер сагӀаш къоабал долда. Укх деношка СоагӀапча бахача наха сагӀийна дулх, хьоар, шекар, сомаш, иштта кхыдола даар дийкъар. 23 февраль хьатӀакхоачаш, 75 дезал бар цу тайпара гӀо кхаьча. Вай паччахьо дулхи, фрукташи, овощи дукха хӀама яйтай. Кхоккха тӀормиг хьала биза 75 сага селхан дакъа даьд оаха. Цо Ӏодайтачох. Ӏодисаре, нах хьаиздаре тахан, хӀанз мовлат дийша даьлча, около 30, 35 семей наел хӀама я тхога. Цудухьа аз тахан фу аргдар аьлча, тахан юртарча наха аз чӀоагӀа баркал оал паччахьа. Дала къоабал сагӀа долда цу гӀулакха къамаьл хьийгачунна. Маьждиге хьабаьхкача наха дакъа лаьцар сагӀа луча. ВӀашагӀкхетар чакхдоалаш кхы а 35 дезалашта лаьрхӀа продукташ дӀайийкъар. ТӀоньякъан Микаил, Досхой Акрамат, «Керда хоамаш».